Mesdames, Messieurs, bienvenue au journal. Le président d'honneur du Conseil de la jeunesse unie du Zion, COJUZ, a organisé ce jeudi une conférence de presse pour faire le point sur les activités de son association. Et dans la même matinée, COJUZ a remis 10 motos à 10 stations de conducteurs de taxi-moto de la ville de Tsévié. Nous sommes à quelques semaines des examens de fin d'année. Comment les élèves doivent se prendre durant ces périodes de révision? La réponse dans ce journal. Également dans ce journal, nous allons revenir sur l'étude que l'Agence nationale pour l'emploi ANPE de Tsévié a menée sur les métiers porteurs à Tsévié. Radio Horizon, la voix du Zion. Bienvenue à tous à le développement des titres. Le projet social inclusif du Conseil de la jeunesse unie du Zion, COJUZ, a été évalué ce jeudi au cours d'un point de presse organisé par le président d'honneur de COJUZ. Il s'agit d'un bilan à mi-parcours qui a permis aux hommes de médias présents d'apprécier les activités menées par la dite association et d'échanger ouvertement sur les perspectives de COJUZ. Des échanges menés, il sort que le bilan est satisfaisant et très prometteur. Loglo Bruno, président d'honneur du COJUZ. L'événement qui nous rassemble ce matin, c'est le bilan à mi-parcours de notre projet. Un bilan très positif et c'est à mettre à l'actif du chef de l'État qui a su bien entretenir la paix. Depuis un an, nous avons bien voulu soutenir le mandat social du chef de l'État. C'était le 26 juillet, lors du lancement de la fête, la 47e édition, de la fête des évêques du Zion que nous avons commencé. Nous avions remis ce jour 5 motos. Et puis, les mois qui suivent, c'est des remises jusqu'à ce jour. Nous avons même eu à remettre 4 taxis dans le mois de novembre ici pour les syndicats des chauffeurs. Le Conseil de la jeunesse unie du Zion, COJUZ, a mis plusieurs motos à la disposition des stations de taxi-moto. Il a également remis des matériels de travail aux coiffeuses et couturiers de la ville et a mis une centaine de jeunes en apprentissage. En un mot, COJUZ entend faire de chaque personne un outil de développement. Nous avons greffé sur ce projet le soutien aux artisans. Nous avons distribué des machines à ce jour qui tournent autour de la cinquantaine et des séchoirs aussi qui tournent autour de la cinquantaine. Nous avons envoyé les jeunes filles et les jeunes garçons en apprentissage et dont le nombre tourne autour de la centaine. Je disais tout à l'heure que si aujourd'hui le côté a évolué positivement, c'est à mettre à l'actif des taxis-motos. C'est déjà qui remboursent correctement. Les motos sont achetées à 390 000 et sont remboursées à 390 000 à raison de 10 000 francs par semaine. Je lance un appel aux jeunes qui, à longueur de journée, sont trompés et qui se retrouvent dans la rue de venir. Nous allons faire des idées, des idées constructives d'ailleurs, pour le bien de notre Togo chéri. Loglo Bruno, président d'honneur du COJUZ. Le point de presse sur les activités à mi-parcours du Conseil de la jeunesse unie du Zion, COJUZ, a été suivi d'une cérémonie de remise de 10 motos à 10 stations de taxi-moto de la ville de Tsévié. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Le jeudi 24 mai dernier, l'Agence nationale pour l'emploi ANPE, avec l'appui de la coopération allemande GIZ, a présenté les résultats d'une étude menée sur les métiers porteurs dans la ville de Tsévié à la population. Selon les statistiques, 9 entreprises sur 10 exercent avec un revenu moyen et ne peuvent pas avoir un apprenti. Face à ce constat, le directeur général de l'ANPE, Edmond Amoussou, a proposé un programme local d'emploi afin de décentraliser les programmes nationaux. Madame Gametti Stella, responsable régionale maritime de l'ANPE, Tsévié, revient sur les résultats de cette dissémination. On a fait ressortir un peu les activités qui sont numériquement nombreuses à Tsévié. Et parmi ces activités, on peut citer la couture, la coiffure et la restauration. Il y a plein d'activités qu'on a essayé de faire ressortir. Les résultats étaient satisfaisants et les autres résultats sont disponibles ici à l'ANPE. Le directeur général de l'ANPE, par ma voix, voudrait remercier tous les participants pour leur disponibilité et leur participation active à cette dissémination. Rappelons que les doléances recueillies par la direction régionale de l'ANPE sont en cours d'étude afin de régler le problème d'emploi à Tsévié. Parlons toujours du travail. Quelle différence y a-t-il entre les travailleurs saisonniers et les travailleurs temporaires? Madame Gameti Stella nous répond. Un travailleur saisonnier, comme le nom le dit, c'est un travailleur qui travaille suivant la saison. Ça peut être au moment des récoltes, ça peut être au moment des semences, ça peut être au moment d'abondance. Le produit est abondant et on a besoin de la main-d'œuvre pour le traiter. Donc, c'est des travailleurs comme ça qu'on appelle des travailleurs saisonniers. Maintenant, les travailleurs temporaires, c'est des travailleurs qu'on prend pour un temps donné. C'est-à-dire que peut-être j'ai un cabinet et j'ai beaucoup de travail que d'habitude. J'ai besoin de quelqu'un pour me faire la saisie, pour que ça aille vite. Je peux prendre quelqu'un pour me faire ce travail pendant un mois, 2 mois, 3 mois. Et après, je le paie et puis ça s'arrête là. Donc, entre ces deux types de travaux, il y a un contrat qui doit être signé pour que la personne sache le temps qu'il a à faire, le travail qu'il a à faire. Il y a un cahier de charges qui doit être défini. Comment l'ANPE gère-t-elle ces deux types d'emplois? Nous sommes au cœur de l'emploi, c'est-à-dire nous sommes au juste milieu entre l'employeur et l'employé. Donc, pour ce type de travail, c'est l'employeur qui manifeste son désir de prendre quelqu'un en tant que saisonnier ou temporaire. Donc, l'employeur nous approche et nous explique que c'est comme ça il voudrait. Donc, c'est à lui de voir est-ce qu'il veut un placement ou bien il veut un recrutement. Un placement, c'est lorsque nous avons le profil demandé dans notre base et nous faisons juste un placement pour l'employeur. Le recrutement, c'est qu'on va procéder par les procédures de recrutement jusqu'à ce que le produit fini, le candidat soit sélectionné pour mettre à la charge de l'employeur. Donc c'est l'employeur qui manifeste son désir de recruter, soit à titre temporaire ou à titre saisonnier. La responsable de l'ANPE Tsévié rappelle la disponibilité de leurs services à tous les demandeurs. D'abord des employeurs. Peut-être qu'il y a beaucoup de gens qui emploient des jeunes ou bien des demandeurs, des chercheurs d'emploi pour ce type de travaux, mais ils ne savent pas que l'ANPE est là et qu'il y a des demandeurs disponibles qu'on peut leur mettre à disposition. Donc je voudrais lancer cet appel à tout employeur qui à un temps donné a besoin d'un employé à temps temporaire ou saisonnier pour approcher l'ANPE et faire la demande et que nos services sont gratuits. Ensuite, j'ai un appel aussi aux chercheurs d'emploi pour venir s'inscrire, avoir la carte de demandeur d'emploi pour pouvoir bénéficier de ces genres aux employeurs. Nous sommes là aussi pour recruter les employés à temps plein. Nous sommes là pour tous les cas, tous les types d'emplois. Madame Gameti Stella, responsable régionale maritime de l'ANPE à Tsévié. La voix du Zio. Nous sommes à quelques semaines des examens de fin d'année. Comment les élèves doivent se prendre durant ces périodes de révision? Aflou Dodji, inspecteur de l'enseignement secondaire, chargé d'histoire-géographie et de l'éducation civique et morale. Le premier niveau de préparation, c'est l'organisation du temps, ce qui suppose qu'il doit éviter tout ce qui est chronophage, c'est-à-dire les distracteurs. Nous pouvons ajouter à cela que l'enfant doit être serein, mais déterminé. Il doit cibler cette période qui est la période des examens et se préparer en conséquence. Dans la pratique, l'élève doit commencer par faire le bilan des cours reçus au cours de l'année, identifier les matières qu'il maîtrise et celles qu'il ne maîtrise pas. Il doit aussi se rapprocher de son enseignant en cas de difficulté et aussi consulter des livres. Après avoir élucidé des zones d'ombre, l'élève passe à la phase d'assimilation de ses cours. Si l'enfant a fait l'élucidation des zones d'ombre, des difficultés, maintenant la stratégie qu'il peut adopter, c'est de faire des fiches. Parce que quand on a Les livres, les cahiers, tout autour de soi, tout est nombreux, on a peur. On peut prendre un quart de feuille sur lequel on fait le résumé ou la synthèse des cours dans son propre français. On peut garder l'articulation de la leçon et résumer les parties essentielles dans son propre français. Et on peut de temps à autre se référer au cahier dès qu'on aperçoit qu'il y a des difficultés. Et donc, lorsque ce travail de fiche est fait, il faut être équilibré et revoir les épreuves qui ont été déjà faites en classe. C'est très important. Il doit les retraiter pour voir quelles sont les difficultés qu'il rencontre dans la compréhension de ce qui a été fait. Et dès qu'il s'évalue, il corrige ces difficultés-là. Et dans le même ordre de travail, il doit traiter aussi d'autres épreuves, les épreuves qu'il a collectées ailleurs. Il doit les traiter. Et ceci pour s'habituer et s'adapter au style et mode de questions qui peuvent arriver pendant les examens. Aflou inspecteur de l'enseignement secondaire chargé d'histoire-géographie et de l'éducation civique et morale. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Blessine Possonia, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. Le président d'honneur du Conseil de la jeunesse unie du Zioko-Jus a organisé ce jeudi une conférence de presse pour faire le point sur les activités de son association. Et dans la même matinée, Kojus a remis 10 motos à 10 stations de conducteurs de taxi-moto de la ville de Tchévier. Nous sommes à quelques semaines des examens de fin d'année. Comment les élèves doivent se prendre durant ces périodes de révision? La réponse a été donnée dans ce journal. Également dans ce journal, nous sommes revenus sur l'étude que l'Agence nationale pour l'emploi à Tchévier a menée sur les métiers porteurs de la ville. Et nous vous quittons avec cette citation de la Bible. Ne devez rien à personne si ce n'est de vous aimer les uns les autres, car celui qui aime les autres a accompli la loi. Romains 8, verset 13. Bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook TV Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe didiƒe nyaselawo, mixɔ miaƒe gbedonamewo eye miade be miaga ase dukɔme nyadzɔdzɔwo le miaƒe yaʋalawo dzi. Gaetan Amuzu awɔ mɔɖaŋudɔa Jack Dzidzɔgbe kple ameɖiblo Sylvain we atsɔ anami nyatakakawo. Kojus kple Azide hatsotsowo ƒe ezimenɔla tɔxɛ wɔ mɔnunana na Tsevie mɔdzeƒe aɖewo le Tsevie. Ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke gbãtɔa enyea dzilawo ƒe ŋkeke nyui le xexea me. GVS hatsotsoa ƒe numeɖeɖe gododo si wòde tome na sɔhɛwo ku ɖe mɔxexe na fumadzrofɔfɔ kple gbɔdɔdɔ dɔxɔ le ame ŋu wu nu le Tsevie. Ziɔ ƒe gbe. Kojus kple Azide sɔhɛwo ƒe ŋkɔgbedede hatsotsowo ƒe zimenɔla tɔxɛ aƒetɔ Loglo Bruno ƒe kpekpe ɖe ahedada ɖeɖeɖa le Ziɔ nutoa me ɖoɖo si wòde tome ƒe ɖeka kloe woe nye esia le edzi yim eye Yawoɖa ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke adrea gbe eɖe akɔntawo ɖe go eye wogawɔ mɔnukpɔkpɔa ŋudɔ wɔ mɔ 40 nunana na Tsevie mɔdzeƒe 40 aɖewo hena kpekpe ɖe woƒe ŋkɔgbedede ŋu. Eɖe nume ku ɖe wɔna ŋu. Ne mɔ ɖe zɔ ma, ehiã be natɔ te awɔ akɔnta tso mɔzɔzɔa ŋuti. Ne nyoa, le agba nɔ yiyim. Ne menyo oa, le agatrɔe. Enye gbe be anyinɔnɔa. Míabe mɔ yi mi zɔa, ƒe ɖeka ya edzedzi. Tso gbegbe ke ziɔtɔwo lancé woabe za le canton de Davié mea, míena mɔ ame atɔ̃. Emegbe mi ƒle mɔwo eye mi do ga mi gaƒle mɔwo kpe ɖe eŋuti. Mi va ƒle ʋu tsã elabena banque UTB ya ele megbe dome ne mi. Egbea mi ƒle mɔ amewo eye mi wɔ akɔnta vɔ mi kpɔ be Tsévie ame yiwo kpata mi ƒle mɔ na wo ga dzɔm le nɔnɔme nua mi kpɔ be mianɔ anyi egbea ne miakafu wo, miakafu ame sia ame. Aƒetɔ Loglo Bruno ɖe nume ku ɖe gawo ƒe etsoƒe kple fexexe ŋu. Míaƒe gawo fi kae míkpɔ wo ɖo? Mi ma atɔ te gbɔgblɔ o. Ga gbãtɔe míxɔ miliɔn ame enea, míxɔe le Mutuelle Akɔaba gbɔ. Eveliae nye miliɔn ame atɔ̃ míxɔ le Copec AD gbɔ, mítsɔ ƒle mɔ ame wuietɔ̃ yi ke míma Septembre me le Tsevie fia. Mítsɔ ame wuieve da ɖe Tsevie, tsɔ ɖeka ɖo ɖe Davie. Emegbea, míva ƒle ŋkewo. Mía míaƒe projet-a ezɔzɔm nyuie. Ega yi ke Zemidza Tsevie dua me tɔwo dzɔna enye kotoku 575 le kɔsiɖa ɖeka. Mitsɔ ame adea míƒlea tsɔ kpee. Egbea miatsɔ amewo kpee be nenee ma, nenee ba nyea. Eye nenye be wodzɔ ga ma keke ɣleti ɖeka, mia multiplier atsɔe kpee ka wòadze. Ne mítu efe yi mítu ɖa ne kopek adee nye kotoku 245 enye ɣleti kukui. Kpɔtɔea ŋka míawɔ kpli o. Projet be nyo, kema emɔ ko míagba ƒle. Ena gasiagama míenɔ emɔa ƒlem. C'est une question volonté, lɔlɔ̃nu be nyo be nyo. Gake nye ame kpɔnɛ ko be ɖe ne nye be wò miliɔn la nɔ asiwò ye ame ɖe anɔ kpo nɔ be dɔ lém le aƒewò xa dzi me ye ko le aɖasie va kua, ke miliɔn ya le gome nɔ woa, mevo nuɖeke o. Ewɔ mɔnukpɔkpɔa ŋudɔ ɖe nume ku ɖe awutɔtɔ kple eɖawɔwɔ dɔsɔsrɔ̃ si wòde tome ŋu gblɔ be. Ne wogblɔ be ame yɔ dɔ afia ame yɔ tamesẽ ŋuti tsa c'est faux parce que gbɔgblɔ be nye mi gblɔ ye ameawo lɔ̃ ye wolɔ̃ be yewoafia dɔ ɖeviawo. Wole te agblɔ be yeaxɔ ga kafi afia wo gake wolɔ̃ be ne mi tsɔ machine tsɔ na yewo. Egbe ya me ne xɔ vi ame ene alo ame atɔ̃ ale ɖo axɔ machine ame eve le coiffeuse gbɔ tsã ne xɔ ame ene alo ame atɔ̃ ale ɖo axɔ séchoir ame eve. Mi la ƒle meta kple nuwo dɔkplanuwo yɔ keke ne ɖeviwo pɛpɛ. Vɔa meke agba wɔ ameawo ma ta mi akpe mia de ne. Aƒetɔ Loglo Bruno Kojus kple Ajide hatsotsowo ƒe zimenɔla tɔxɛ ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Nusugã Jean, Tsévié Centrale me station mɔkula ɖeka ɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go ku ɖe nunana ŋu. Míame station-a exɔ mɔ ɖeka egbe eye míame station-a enyi station centrale. Wonɛ mɔ ɖeka. Míeda akpe be enu yi ke míame maire bubutɔ le wɔ na mía edze mía nu ale gbegbe. Be enu yi ke wɔm wòlea, Mawu nekpe ɖe eŋuti, Mawu nedo ŋusẽe bena wòagayi edzi, wòagbaɖe yi de wo to awu nenema kple susu bena edukɔa ƒe ŋkɔgbededekpɔkpɔ abe to ya mea mea, evegɔa tsã mɔ yiwo ke wòsɔ na mía, míawo ya le mía me kpedzia, mílé nɛ be ne mɔ kple susu bena fẽ yi ne le mía ŋutia, míate ŋu atu fẽa. Ye míƒonɔ to ɖo ne mía nɔviwo tsã bena ne wotsoa, wo abe te sɔdzawo. Ne wole mɔ dzia, woŋgba ʋu du kple mɔa be ne woava yi dze anyi ne problème ɖeke ne wòava o, le susu bena ega yi ke le mía ŋuti ne míate ŋu atu fea. Mada akpe nɛ be nu yi ke wɔm wòle ne ziɔ me nutomea, ekpe ɖe mía ŋuti ale gbegbe bena ɖevi yiwo ke le kpati dome le fifi kudo etɔwo le nuwo, wole nuwo gblẽ na amewo le yima. Egbea, wo hã wokpɔ dɔ ɖe le wɔwɔ be ne ne wotsoa, wolate ŋu alia mɔ dzi akpɔ wo me kponɔ bieve aɖu nu kɔa, enuwo, ahedada kple nuwo katã le to yim ta. Akpe nɛ loo. Aƒetɔ Nusugã Jean ƒe enumeɖeɖewo. Ƒe ɣleti ade Masa ƒe ŋkeke gbãtɔa va yi enye dzilawo ƒe ŋkekenyuie le xexea me godoo. Xexemedukɔ Ƒoƒuawo ƒe hatsotsoa ɖo ŋkeke sia anyi le ƒe 2020 me hena ŋusẽdodo dzilawo le woƒe dɔdeasi me ale be woatso ɖe ɖeviwo ƒe ŋkɔgbedede ŋu to lɔlɔ̃ kple nugɔmesese ƒaƒã ɖe ƒomea me me. Dɔdeasi vovovo kawoe kpɔ mo na edzilawo le wo viwo ƒe ŋkɔgbedede nyawo me? Aƒenɔ Adedze Doglamasa, nufiala xɔ gbɔɖeme le Tsevie, eɖe nu me gblɔ be. Dzila aɖeke meɖo la wɔ alɔgblɔdɔ le via be kpakpla me o. Keke ne via yi suku gbɔ va ŋutɔ tsã la, dzila ɖo la kpe ɖe via ŋuti be gayime ye evia la kpɔ nu le didiƒe nukpɔmɔ dzi, nu yi ba kpɔ. Dzilae ɖo la ɖɔe ɖo ne via ye eye ɖo la na evia la kpla nu. Ela kpɔe be ele nua kpla nyateƒe, menye gbegblẽ me vɛ loo. Kafla ne megba de suku o tsã la na kaka viwo la kpla nu. Vɔvɔ̃ ɖe la nɔ ŋuti be ne ye gbɔ ne yi me kpla nu oa, medzɔna dzi ne ye nɔ, medzɔna dzi ne ye tɔ. Vɔ menye akpa nye wɔwɔ me mi be woawɔe ɖo vɔa, míawɔe yi ke be lɔlɔ̃ tɔxɛ ɖe la nɔ mí ku míaƒe viwo dome be eviwo la nya be eyi woɖo yewo le. sukua, ɖewo be yewo neva nye ŋɖe ta ne nɔa, etoa le gbɔgblɔ ne le aƒeme be ne kpla nua, ela xɔe nya be nya ŋutɔŋutɔ gblɔ wole na yi. Dzilawo nyateƒea, mi ma wɔ alɔgblɔdɔ eyi ke be dzila ɖewo va yi mlɔna anyi, wo viwo woanɔ nu sia nu kpɔm le tele dzi kekekekekeke ezã dome, zã gã dome kaƒe ye evio la va mlɔ anyia, menye tutuɖo nyuie nana vio. Ye ta maɖe kuku be mía dzilawoa, míɖo la nɔ agbenɔnɔ nyuie zã le aƒeme le míaƒe viwo ƒe ŋkume ye eviwo woasrɔ̃e le mía gbɔ ye wotsã wola va wɔ tsɔ godo. Aƒenɔ Adedze Doglamasa ƒe enumeɖeɖe le Aƒetɔ Nɔmanyo Kɔmi Pierre kuɖaŋuɖola xɔ gbɔɖeme le Tivie ƒe enumeɖeɖe nu la, ele be dzilawo natsɔ beléle na ŋutsuviwo kple nyɔnuviwo siaa. Mí dzilawo mítsɔna beléle na mía vi ŋutsuviwo ƒe ŋgɔyiyi tsɔ wu nyɔnuviwo ƒe ŋgɔyiyi. Mísusunɛ be ŋutsuvia nye mía tɔ, ke nyɔnua ele va ɖe srɔ̃ le ƒome bu me. Eya ta ne míetu míaƒe vi nyɔnuvi ɖoa, ne va zu gatɔa, ezu gatɔ nɔ ƒomevi bu. Menye nenema ye nua lee ma o. Elabena vitɔ aɖewo ate ŋu aɖe ɖe asi be yewo vi nyɔnuviwo léna be na yewo tsɔ wu yewo vi ŋutsuviwo. Eya ta míana mɔnukpɔkpɔ ŋutsuviwo kple nyɔnuviwo ale be nyɔnuviwo tsã woate ŋu akpɔ ŋgɔyiyi abe aleke ŋutsuviwo kpɔ ŋgɔyiyi ene le aƒemea. Nenye be aƒemedɔwɔwɔ va, ŋutsuviwo nɔna kplɔ̃ ŋuti anɔ nu kplã. Gamamea nyɔnuvia le dzodoƒui le nu ɖam. Gake ame nyɔnuvia la ɖa nu vɔ ava yi akplɔ̃ ŋuti o. Kasia dodokpɔ dzi ɖoa nyɔnuvia ge. Nyɔnuvia gea, mo tagbɔ mekɔ nɛ o. Game ŋutsuvia le nu kplam aɖe, ne ɖe mína mɔnu nyɔnuvia le nu kplam aɖe, ɖewohĩ ɖe eya mate anya nu asɔ kple na míaƒe ŋutsuviwo oa? Mí dzilawo míatsɔ bubu kple lɔlɔ̃ na mía vi nyɔnuviwo abe leke míetsɔe na mía vi ŋutsuviwo ene. Aƒetɔ Nɔmanyo Kɔmi Pierre ƒe enumeɖeɖe ku ɖe kpekpeɖeŋu sie dzilawo ana wo viwo le dodokpɔ ɣeyiɣiwo mea, Aƒetɔ Aflu Dodzi, Inspecteur deuxième degré le Tsevie, eɖe nu me gblɔ be. Dzilawoa dɔ gã ɖe kpɔ ŋkume na woe elabena ɖeviwoa woagbɔ wo so keŋgbɔe le sukulua. Donc ehiã be dzilawo tsã enu ekpɔ ŋkume na wo ne wɔe nyuie ɖe. Dzilawoa wo ne do ŋusẽ woabe viwo. Míkpɔ be le ƒea be gɔmedzedze mea, mítutu na ɖeviawo viɖe ne woawɔ dɔa. Vɔ ne gaƒoƒoawo va ɖoa, míadze agbagba be míana wo kakaɖedzi, míado wo ŋusẽ, míŋgbanɔ do vɔvɔ̃ dzi na wo o. Ne wogẽa, ne wogẽ ƒea mea, nu ke la dzɔ ɖe dziwoa, ao míaɖiɖi ekpɔtɔ viɖe. Ɖoa ɖevia tsã le vɔ̃ vɔ. Mígba do vɔvɔ̃ dzi na ɖevia kpea, munyo o. Míanɛ ba nya be abe dzila nenea, míle se veve ku ɖoe elabena ɣeyiɣi hã ye menye ɣeyiɣi fafa ɖe be nyina o. Esẽna ŋu viɖe. Donc míado ŋusẽ eye míasɔ yi edzia míagblɔ be wonekpɔ woabe lãmesẽ be nyawo gbɔ eye dodokpɔawo le ɣeyiɣiawo mea wonekpɔ atike si be nyawo gbɔ na wo keŋ gbɔe dodokpɔa neva ɖo. Aƒetɔ Aflu Dodzi, Inspecteur deuxième degré le Tsevie ƒe numeɖeɖe. Le dzilawo ƒe dɔdeasi ku ɖe ɖeviawo ƒe gbɔdomefufɔfɔ nyawo ŋua, Pastor Senanu Pascal, Source de Vie Kristo-hamea ƒe etatɔ, eɖe nu me. Nya me le kuku ɖe ne dzilawo be, ela te va dzɔ be eviwò la gbe nusese keke la vɛ fɔ fu. Ku tsi fafa ne nàno. Ne le ɖo ŋku wò tsitsi me ale yi ke le dza va hiã vi ma ta, nàbiɔ ɖokuiwò se be, Emɔ ka dzi mate ŋu ato akpe ɖe vinye ya ŋuti o? Gba tutui be ne dzo yi ɖe atsuƒo. Ne le tutui dzo yi ɖe atsuƒoa, le trɔ tutui de viti me. Parce que le nya be nu ma me ke wò dza vɛ ɖoa, yi ma gbe mete dza va ɖo ta o. Amea ne do fua ne amea mele bo ɖeke nu o. Amea me parents wo mete dza kpɔ dzi o. Viwòa dome la vɛ gblẽ. Vɔa trɔ he viwòa gbɔ. Na biɔ ɖokuiwò se be aleke yeawɔe keke yi via ava ɖo ta ne yi. Ɖɔɖɔɖɔɖɔ la dzi via. Ne dɔ wòasrɔ̃, nukae wòawɔ? Dzila nedze agbagba be via ne wòaɖo ta nɛ ɖe alesi ke wòava lé be na wo tsã le wo tsitsi me ta. Pastor Senanu Pascal ƒe numeɖeɖe heku ɖe ɖeviwo ƒe srɔ̃ɖeɖe tiatiawɔwɔ ŋua, Aƒenɔ Senanu Beatrice, Source-de-Vie hame vi ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go. Ƒomewo ƒe dɔdeasi kpem bena woadi be yewo viwo me srɔ̃ɖeƒea nede dzi, yewo viwo me srɔ̃ɖeƒea ŋutifafa nenɔ eme. Egbea vi nɔa la be me nyɔnuvi ma yi dzi be yi via neɖe o eye womelɔ̃na nyɔnu yi ke wokplɔ va ƒomea me. Ehena kuxɛ vana. Ta dzilawo ɖo la ɖo dɔdeasi ya bena nenye be eviwò ŋutsu va kɔ nyɔnuvi ɖe fiɔ bena ame ma ye dze dzi na ye be yeaɖea, ele be wò tsã na accepter axɔ ɖevia, axɔ nyɔnuvi ma de ƒomea me. Vɔ ɖaa meva yina edzi o. Ta enye dzilawo ƒe dɔdeasi bena ne ŋutsu ɖe, ŋuvi ŋutsuvi kplɔ nyɔnuvi ɖe va wo nexɔe. Nenema ke nyɔnuvi ɖe yi ke va ge ɖe ƒome ɖe mea, ele bena nyɔnuvia me ƒometɔwo tsã la, wonekpɔ gbɔ be woa jouer role nyuie ɖe womegava he tsakatsaka ge ƒomea me o. Eye nenye be wo vi viawo ɖe srɔ̃ vɔ kpɔ, woneɖe asi srɔ̃a na woa ŋutɔwo neɖe, wonegaɖo nu na wo. Ta ele be woaɖe asi srɔ̃ɖeƒea na srɔ̃tɔ ŋutɔwo neɖe loo. Aƒenɔ Senanu Beatrice Source de Vie hame viwo dometɔ ɖeka. Míele tsidzaɣeyiɣiwo me eye wòhiã be míaƒe gɔta alo tsimɔwo nakɔ hena tsiawo ƒe zɔzɔ to wo me nyuie si ana be tsi malé mí to tsimɔwo tutu kple gbeɖuɖɔwo me o. Gake ame aɖewo ƒe dzesimadewo ƒe dumevinyenye ƒe dɔdeasiwo wɔe be gɔtawo me yɔ fũu kple gbeɖuɖɔwo. Ɖe wònyo be míatu míaƒe gɔtawo kple gbeɖuɖɔwoa? Aƒetɔ Akiti Dotse, Mary Dɔwɔƒea ƒe agbalẽŋlɔla, exa nu vevie ɖe nɔnɔme sia ŋu eye wòwɔ yɔyɔ ɖe kuku na dumeviwo ɖe bubudede dua ŋu to nugbegbe le gbeɖuɖɔ kɔkɔ ɖe gɔtawo alo tsimɔwo me. Ame sia ame do dzesi be míedze agbagba be míexa gɔtawo me. Míexa gɔta me, asi gã aɖeke medze o eye míagblɔ be gɔta la gatso o. Míekpɔ be gbeɖuɖɔwoe wotsɔ le kɔ ɖo gɔta me. Made mía dzi o. Ame sia ame nado dzesi be yeɖo dɔdeasi ɖe le ye ŋuti ke la wɔ ne gɔta be dedienɔnɔ be bate ŋu xɔ tsi atsɔ yi didiƒea. Míabe gbeɖuɖɔwoa, míɖe kuku be míakpɔ wo ta. Ame ɖewo wonɔna te ne sia tɔ dzadza koa, wola kɔ gbeɖuɖɔwo katã va kɔ ɖo gɔta me alo zã dome wola kpɔ gbeɖuɖɔ va kɔ ɖe wɔna. Ne míle wɔ nenea, ne be esia tɔ dzadza, gɔtɔwo atu, esia mate ŋu yi o. Ke ŋua esia la nɔ kpa dome, esia la ɖo aƒewo me. Eya ta míɖe kuku bena dua dzikpɔla kple eƒe dɔwɔƒea wole agbagba dzem be yewoate ŋu xa wo me, yewoate ŋu drɔ wo ɖo. Míenya be gɔta xoxo gbeɖegbetɔe nye wohoe, womete ŋu le xɔ esi ke esia wu gã. Ne be mía katã míele trɔ asi le ŋuti be mímawɔe meganɔ ɖɔ oa, ekema esi dzadza be mava va alé mí da ɖo. Ta míele kuku ɖem bena gbeyiɖɔ kɔ ɖo gɔta mea be afɔ ɖe nɔ be nenɔ te. Mía ŋutɔ dumevinyenye be dɔ dasi ke míawɔa axe mɔ na mí be míawɔ nene ƒe be nu. Ta míele kuku ɖem be ame sia ame nado bubu edua ŋuti. Aƒetɔ Akiti Dotse, Mary Dɔwɔƒea ƒe agbalẽŋlɔla ƒe numeɖeɖe. Numeɖeɖe siawoe gawu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo enu. Gaetan Amuzu, Ameɖivlo Sylvain kple Jack Dzidzɔgbe míede akpe ne miaƒe etoɖoɖo ke míegawɔ yɔyɔ na mi be miaga anɔ to dzi ase wɔna bubuwo le míaƒe yaʋalawo dzi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, TV Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi.